Әлхәмдүлилла, шөкөр. Тиҙ генә бейеү әҙерләндек. Ошо бейеүҙе лә һеҙгә тәҡдим итәйек. Аллаһу Раббул Ғәләмин. Рәхмәт. Дуҫтар күҙебеҙ, Аллаһы зикеребеҙ, асайыҡ дуҫтар күңелебеҙҙе. Дәртләндереп, уларҙы ҡарап, бергә-бергә уртаҡ фекергә килеп эшләргә кәрәк. Был һәр ауылда ла шундай ҙур проблема бар. Киләләр яңы көйгә баҡҡанда, баҡҡанда. Мөхәммәт бар, беҙҙең Абдулла, Салауат, бына Ислам тигән малайҙарҙың исемдә Фәриҙә. Шундай матур-матур исемдәр. Бына ошо балаларға беҙ алғыш әйтәйек. Эй, башҡортом турала, эй, башҡортом сау торған. Йөрәгемдә иман артыр, күңелемдә миһырбан. Сығыштарын ишеттегеҙ, күрҙегеҙ, шуға беҙ атыу гел беҙ генә йөрөп тик ятабыҙ, әйҙәгеҙ, ағинәйҙәр, һеҙ ҙә ҡыбырҙағыҙ инде, зинһар өсөн. Һеҙҙе бөтөн нейҙең шарты шул тип әйтһәм дә була, был йыйылыуҙың. Әйҙәгеҙ әле бергәләп әүҙем генә йөрөйөк әле, эшләйек әле. Ну, ҡайыр етешһеҙ ерҙәребеҙ ҙә барҙыр, йәш, беҙҙең күберәк йәштәр бит инде, уларҙан барып кәңәш һорайбыҙ. Зәлифә Галәстанға инәй менән Рысиян апаға барып, беҙ алар бер ергә китер булһаҡ, барып фатиха алып китәбеҙ аларҙан. Ҙур рәхмәт. Һәм артабан бына хужалар үҙҙәре дауам итерҙәр. Был хужаларға бигерәк ҙур рәхмәт. Ошо тиклем ғәмде йыйып, теге батырсылыҡ итеп, ысынлап та көндөң йылылығына ла ҡарамай, күңелдәрегеҙ, ҡайнар күңелдәре менән шулай саҡырып алыуҙарына ҙур рәхмәт белдерәсем. Үҙем иң беҙҙең арала иң олоһо Таңһылыу апай Вәхитова. Белдегеҙ бит инде. Шунан Зәйтүнә Ханнанова, Хажина Зәйтүнәбеҙ профилакторийҙа ята. Фәрзәнә апай Хайбулина, таныш булығыҙ. Ул беҙҙең әлеге ваҡытта аш-һыу рубрикаһына бара. Тегөн апай беҙгә ҡытырмаҡ бешереп күрһәтте. Әле аның идея ул ҡош теле ти инде. Үҙенсә ҡош теле ти, мин әйтәм ҡытырма тим. Ул алып бара инде беҙҙең хәҙер рубриканы. Рима Галәстанова, ул беҙгә теге йәштәрсә тиҙ генә буҙа ҡойорға алып барырға, үткәрергә тейеш буҙа ҡойоу дәресе. Аны икенсе айҙа. Рәшиҙә Мөхәммәтғәлина, ул әйтте, тиҙ генә быстрый һалмаҡ өйрәтәм тине. Шунан был тиҙ тине. Нәсимә Заһриева, йыуаса бешерәм тине. Йыуаса бешерәм тине. Гүзәл Шагалина, ул беҙҙең бейеүҙәрҙе ул һала, ул өйрәтә, беҙ бәләкәс бала һымаҡ Гүзәл, ошонда беҙ ошолай итәйек, былай итәйек тип, ул беҙҙе өйрәтә. Гүзәл Шагалина, иң Рәйфә Галиастанова. Рәйфә Галиастанова булды быны. Рәйфә беҙгә пирогтар бешерәсәк, өйрәтәсәк. Шунан Рузидә, мин һеҙгә ҡорама тине инде, ҡорама өйрәтәм тине. Минең ана үҙемдең дә ҡорамаларҙы китереп күрһә алған булдым инде, күрһәгеҙ бәлки тип. Ну, ул Зәйтүнә апай сыҡҡанын көтәбеҙ. Һәр кем Зәйтүнә апай больницанан нейҙән, профилакторийҙан килһә, шул һаҡалдарҙы тергәҙеп, бөтәбеҙгә лә һаҡалдар эшләп алырға тигәндәй, вә башлыҡтарға тотонабыҙ. Булды инде, инде. Әйе, шуға күрә бөтөн ауылда ла шулай булырға тейеш. Ул йәш, уны алмағыҙ, ул ағинәй ҡорона етмәгән түгел. Әммә мин дәртем бар, мин ауыл өсөн тырышам, мин шуның өсөн үләм. Ерҙә күктә һинең рәхмәтең бөйөк. Ай ҡояш сәждә ҡылалар, күк йөҙөндә баш эйеп. Әрвахтар хаҡ дин теләрҙәр, ожмахҡа кермәк өсөн. Уҡып Ҡөрьән бағышлайыҡ, был мөбәрәк яҡшы көн. Барсабыҙға бәхи һаулыҡ, таҙалыҡ килһен был көн. Илгә именлек теләйек, был мөбәрәк яҡшы көн. Рәхмәт. Рәхмәт. Бына ашҡа доға ҡылайыҡ, фатиха ҡылайыҡ. Әлхәмдүлилләһ, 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 әлләзи әтәғәмәнә вә сәҡәнә вә жәғәлә.